Ullumikkut aningaasarsisoqarpoq. Tallimanngormallu aamma aningaasarsisoqarnikuulluni. Aningaasarsisoqartillugu sulinngitsuukkalisoqartarnera ajornartorsiutaasoq sapaatip akunnerata siuliani sammingaatsiarparput. Soorliuna sulinngitsuukkulaneq aqqusarneqartartoq. Nunatsinni sulisartut akornanni sulinngitsuukkulaneq suliffeqarfippassuarni ajornartorsiutaavoq. Suligallarama oqarsigaangama, suliartinngitsoortarpunga. Sulinngitsuukkulaneq Susanne Larsenimut ulluinnarsiutaavoq. Sapaatip akunneranut marloriarlunga ullut 14 ingerlanerani immaqa ullut sisamariarlunga, sulinngitsoortarpunga. Soo. Tassa, imigassaq peqqutaalluni. Kommuneqarfik Sermersuumit sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigineqarpoq akissarsiffinni sulinngitsoortarnerit kommunip utoqqarnut sullissineranut aningaasanik 8 millionit 9 millionillu akornanni ukiumut naleqartartoq. Tassa utoqqarnik sullissisuni inuit qulit ulluinnarni napparsimasarnerat nalinginnaasartoq Kommuneqarfik Sermersuumit oqaatigineqarpoq. Aningaasarsiffinnili inuit 26 napparsimasarnerat nalinginnaasuulluni. Tamanna Susanne Larsenip ilisarilluinnarpaa. Ima aningaasanik takugaangama, tassami eqqarsarnanga, imigassanik aanngaarniutinik atortarpakka. Susanneli kisimiinngilaq. Gunnar Egede tamanna aamma ilisarisinnaavaa. Kammalaateqarpallaarluni imigassaq qanillisarpoq suliffissaq aqigisassaq puigorlugu. Ajuffa suliffik pingaaruteqaraluarluni. Allatut erneqaaq imigassaq aqqutigalugu unittarpugut. Susannemut uteqqeriarta. Susanne qaammatit qulingiluat suliffeqanngilaq. Sulinngitsuukkulaninimi pissutigalugu soraarsitaavoq. Siunissamullu anguniagaqarpoq. Katsorsartikkusukkaluarpunga. Taanna, paasiniaaqqattaarpunga qanoq iliussallunga. Suli ukiut ikikkama imigassaq aanngaarniutillu atorpallaarakkit. Immiussinera naammassilluinnalerlugu Susanne nuannersumik tusarlerneqarpoq. Aqaguminngaanniit ima vikariulersunga perorsaavimmi. Ullaakkut arfineq-pingasunuussaannga taava sisamat tungaanut. Qanoq imernaveersaartigissavit? Tassa taanna imigassaq, aanngaarniutillu qimanniarsarissavakka. Alalaarlugit suliffik pingaartillugu suliniarsarissaanga. Qujanaq. Takuss. Lars Sundvig Immanuelsen tamassa. Illit imigassamik aanngajaarniutinillu atornerluisuusimavutit, katsorsartinnerpilli kingorna atornerluisuujunnaarsimallutit. Uani ilanngutassiami tusarparput imigassamik aanngajaarniutinillu atornerluisuuneq pissutigalugu sulinngitsoortoqartartoq. Atornerluisuulluni sooruna taama suliffimmi paarsiniarneq ajornartigisoq? Tassami, misigissutsikkut qamani atugarisat, immaqalu aamma meeraanerminngaanniilli aallaaveqarsimasinnaasut suliarineqanngitsut, kalitaralugit inooruusaarnermi, oqimaalligaluttuinnartut, kamannarsigaluttuinnartullu eqqarsaatigisarsimassavaat pinngitsoorata. Uanga nammineq imminut eqqarsaatigissaguma, taamaannikuuvunga, oqartarnitsitut tarnima nalunngissusaata ilisimajuaannarpaa meeragallarama mali qanoq atugaqarnikuusimalluni. Taamaattumik, imigassamut ikiaroornartumullu, qimaaneq, misigissutsit oqimaappallaarmata qimaasariaqarneq taanna uanga, aamma aqqusaarnikuuara. Taamaattumik, misiginneqatigisorujussuuakka uku oqaluttut aammalu iluatsilluarnissaannik kissaallugit. Imigassartorunnaarsimanngikkaluaruma massakkut sumissimassagaluarpit? Eqqarsartarpunga immaqa iliveqarfimmiissagaluarpunga. Suu. Imigassamik ikiaroornartumilli nakkaalluinnarnerma nalaani, naaggaarsinnaanngilluinnarama. Aamma, misigissutsikka taakku eqqaasakka aamma suliarineqanngitsut annernarsigaluttuinnarnikuupput naggatissaa tikillugu. Taamaattumilli, ilimagisarpara atuiinnarsimagaluaruma toqoreersimassagaluarlunga, iliveqarfimmiissagaluarlunga. Ukua akissarsiffimmi sulinngitsoortartut ikilissagaluaruni taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Nalunanngilaq ullormiit ullormut taanna allanngortinneqarsinnaanngitsoq. Kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu iliuuseqartoqarsinnaassooq. Soorlu eqqarsaasersortarninni siunnersuutigerusuttarnikuuara aammalu Facebook aqqutigalugu allattarnikuullugu, meeqqaninngaanniit misigissutsinik aqutsisinnaaneq, qanoq iliortoqarsinnaaneranik, immaqa ilinniartitsilersinnaagaluarutta aamma angajoqqaat peqataanerisigut, taavalu meeqqat atuarfiit peqataanerisigut, immaqalu aamma unnuk inisut ornittagaa ilanngillugit, tamakkuneqatigiilersinnaagaluarpata siunissaq ungasinnerulaartoq eqqarsaatigalugu immaqa imigassat ikiaroornartallu aqqutigalugit qimaasartut immaqa, tassami atuivallaarlutik ila inuiaqatigiinni ilaatigut kivitseqataasinnaanngitsutut taaneqartartut immaqa ikilissagaluarput. Qujanaq pulaarsinnaagavit.